Damn, yibona umtshiti. Asimpi igama lakhe ngubomba. Ubomba ngwasebhayi woma kwelinye ikasi ke kuthiwa kusemazembeni. Yo, yava nje igama noma kuyanyeka nyani. Utabomba ngabantu sebakudala na before 94 wayebhizi nobutsotsi ukhula nayo lento ungene ephuma ke etrongweni. Ubomba ayingutsotsi njalo. Ayinazo ke neziport zakhe apho anqoloba khona ezi victims. Enye indawo yeshori ke kaTabomba ngenye indawo ye-hiking ebizwa kuba i-Sacramento Trail. Le ndawo kaTabomba ke ifihlakele iphangase eMasamaskrene kodwa uyagqitha phaa iBoardwalk laa ndawo igcweleyo inabantu nabantwana ngenzona shopping nemoto ayikho phaa uhamba straight ugqitha kenye indawo kuthiwa kusegqudwini. Yabona apha egqudwini yindawo ke apho abantu bazonwabela khona bavula imoto konwatye kubraywe nezimanga ke zenziwa phaa egqudwini. Abamasephayi bayazi kodwa le ndawo kaTabomba ayikho phaa uyahla straight ugqitha ebantwini uyofumana enye area phaa ekude kulapho abantu bathanda ukwenza khona ke le hiking. Le ndawo inamahlahla inezitene ezinkulu inhle nalabhrisa selwandle nabazi busamabhulu ayithanda indawo ekude kuthi. Ewe le ndawo ayindawo epeaceful akhali negqoma akhali namapiyano akho yebo apha amabhulu apholile bathatha iwalk kunye nezinja zabo bayajoga kumnandi mani kuzonepicnic ngelaa cala. Le ndawo ithuleyo yayindawo kaTabora kulapho wayesigaqela khona yoku ii-victims zakhe. uTabomba wayethagetha ii-tourist abantu abajogayo nawuphina mani umntu ambona phaa xa isithi emjonga ayingathulahlile. uTabomba wayemkhuthuza. Ngo-October 2009 wayekhona omnye umlungu ekuthiwa nguBill. uBill wahamba nenje yakhe ethatha iwalk emanye ibhizinesi yakhe emamela ibreeze kupholile. Yo wangalasi elidlalayo. uTabomba ayithe kanti umjongile uzimele kula mahlahla wamnyaka nje uba makahlule wathi gqi uTabomba ngaseva. Uyabhiliva ke ngestena bendishilo mos uTabomba ngabatsotsi bakudala so ubhiliva ngestena nemela yena. So uBill wambetha ngestena entloko wadizi uthe sadanyaza ubomba wamkhuphela imela wamthathela iwatch ke iwallet kunye nefowuni ithe lanje sakhonkotha kuyaqaqwa. uTabomba wayibhonsa ulala esandini. Yo uTabomba wayengenavelwana nenye ikhaphula endala umnye umakhulu nomnye utamkhulu yababona nje uba zii-pensioners ezi. uTabomba wavela akhuphe okaphi akhongozela abapokothe athathe yonke into acinga uba yena inevelue phaa kubo ayibethe. Yaba idluthinga kaTabomba lena unyaka wokuqala ngalo October ku-2009 uyosho ngo-2010. Nangenye imini yayikhona enye ikhaphula enjoy i-anniversary yayo nabo ke ngabantu abamhlophe kodwa bona yayibancinci babezenzela ipicnic mani into cute bene-champagne ezi-grapes benabo namaqunube bebe-celebrate 6 months bekunye ilonto romantic mani cute no zangalaste. uTabomba wathi sicinga semva engiloo lavidavi ekhaliswa sithek uthembile ke istene wabafika istene entloko yabona ke bona wajika esibhedlele bathathela imali kuTabora wabapokotha wathatha nozo-grape nozo-champagne uTabomba wayibetha. Amapolisa ayebizwa ke kuzo zonke ezi incident qha uTabomba wayesepha emanzini kwaye nale ndawo ayincedisi ngoba inamatye amakhulu inamahlahla inamajikojiko inesanduli zesanti so kulula uba umntu azimele. Kodwa ngala 2010 le nto kaTabomba iseqatsela ngoku nabantu abafrequenta laa ndawo bebeyazi ngokujonga xa uhamba i-Sacramento Trail ungahambi wedwa. Ukhona umfana phaa uthanda unxiba isikipha esibomvu umqaphele yanguTabomba ke lowo wayethanda unxiba eso sikipha sibomvu. Amapolisa aqalisa upatrola ke okula area nabahlali aliliso. Yo uTabomba wabhaqwa ke caba ezihambela esakhomaza ejonga uba uzongena phi wanda ngubani ivictim yakhe yanamhlanje. Wabona uTabomba bamlindele ke Bomba ezi-action babenombamba. Anyana ubomba wafona kuloo trap wathi wabona ii-victims zakhe eziyi-2 yayizii-student ke zaphaa NMMU wanda ngabo uTabora babecofa ifowuni abantwana qo uTabora phambi kwam uthe khuphi okaphi baleqa uTabora kanti namapolisa amjongile ubora amleqa khangasokolise kodwa ngoba besemdala bebethakala pha ekubalekeni. Wabanjwa kuTabomba wagwetywa i-15 years. uTabomba wayebhonda into eSanalbans wafika eSanalbans wathathwa wafaka eMaximum B kwanje azothi umlilo. uTabomba beyazi drongo bekaqala uyingena so mntanam bepholile phaa phakathi benane-access ke ifowuni ngendlela zabo ke zaphaa edrongweni bethanda umanetesha nabantu abangaphandle uba cela i-airtime cela idatha. uTabomba phaa kuye efowunini beyidlala nalaa nto kuthiwa i-aviator nayibona. Ewe beyidlala phaa ku-EasyBet kaloku uTabomba eyazi uba every Tuesday phaa ku-EasyBet xa udlalela we-aviator uluze baye bakubuyisele i-10% waloo mali uyuluzileyo. Loo nto yayenzeka qho ngoTuesday phaa kwa-EasyBet. uTabomba wasayina apha phaa ka-EasyBet wafaka igama lakhe nefani yakhe laa ndawo ithi promo code wabhala scale 50 wafumana loo welcome bonus ye-R50 kunye nenaspins yi-25. 7 years later atsha amadama namanzi. Yo uTabomba okungamandanga ngoku etrongweni. uTabomba ke laa gumbi labo
bebebayi-33 yabona ngoku bebengavumelekanga uba bebenevisitor, bebevalela ixesha elide kunye nejim bebengayiboni, bebesithi naxa uba masicele i-opportunity ukuthi sihambe sofunda. Hayi nintoni esikolweni, hanana zange nisifunda esikolweni ngaphandle nizosiphaphela ngoku apha etrongweni naphambana batixelwe. Dabora babengayithandi le nto, babetshintsha ke le dani kwaye le nto ayiseyiqhubeka ixesha elide ngoku, more than 6 months befumana le treatment ngelaa gumbi labo. Nge-25 kaDisemba ngo-2016 oodabomba bahlala emithini kwelaa sele labo bathi, madoda ayikho lena apha, sinyhashwa amalungelo ethu, funeke senze into ngale nto. Anyhani ke amabanjwa avumelana athi kusasa we're going to war. Bathatha ke itooth amacephe nayo yonke into abakwazi uyenza sharp oba busuku bange-25 beChristmas benza izikhali zabo zibencula. Ngo-26 kaDisemba ngo-2016 ayi-Boxing Day oodabomba bavulelwa ukuba bahambe utya ibreakfast. Senza njengesiqhelo ke babavulela, zange basetshwe kodwa babalwa. Kafumaniseka abanyhani barayithi bayi-33 baphunyiswa ke baya kulaa area kubona i-communal apho batyela khona. Xa befika la area batyela kuyo kakhona oogada ababini abancedisayo ke to monitor, abanye oogada bamele ezikoneni bamele kude. Kanti abalazi lihlelayo la mabhanti into bomba bakhuphe zamela zisharp baqala ngezaphezulu wathi zimbini yangoqhimfiqhimfi kwakustrima amadoda neetrays zokutya zaphoswa phezulu yangulowelewele nonogada ngapha zizitiko bazama uvulela iikholegi zabo bathe xa bemvulela mnyango kabe sekuleti aphuma phala amabhandini. Hayi ke lacala le-administration apho kukho i-office khona iprison ayiphendukile ngoku eziofisini kwiikhorido khalibhetong angaba khale noqhifqhifile igasi nje eflorini yanguqhuqhubutyela ndingena-order ngoba amabhandini bemehlabena kabodwa baphinde bahlabe ke neprison ward. Hayi into nje echaotic enegazi kodwa phakathi kodwa kuthe kusebhizi naloo nto kakhala isiren kaqhuma itiyagesi wafika lathasidini ingxuba mnyama apha etrongweni kaphinda kathula phaa isanalphantsi. The situation at St. Albans near Port Elizabeth is under control but still tense. What we do know for certain is that the attack on officials happened just as breakfast was being served. And it seems, at least based on the information we have at our disposal, that it was a premeditated attack by inmates. It emerged that the fight was due to inmates who felt that their grievances were not addressed. 25 prison inmates are injured and 5 prison officials are also injured as well. I-aftermath yayo yayingumbono ombi, kwakumdaka gcwala igazi indawo yonke phaa etrongweni, elacala le-admin amaphephe all over the place. Xa uhamba ii-corridors kukho igazi nalapha emadongeni, nakulaa ndawo ukutya kugcwele ukutya phantsi nezaa zitulo bahlala kuzo zi-upside down. Kuyo yonke loo nto abantu abonzakalayo phaa bebayi-51. Kuloo 51 abakhona ke nabantu abasolekayo ke kule ntlekele abathathu. Omnye wabo yayintabomba.